Yeah, so all you need to know about Sheks, the Big Brother Naija season 7 Level Up housemates. Yes, so many things wey you no know about your favorite Big Brother Naija housemate wey dem dey call am say Sheks. Na say at all at all no go ever leave bad pass. Una need to know who una in-law be o, hey, hey, hey. Because already he don dey propose marriage. He no dey waste time. All this obodo oyibo people. He just meet Bella, hey, I would like to marry you. Some people say na fake, fake, fakest. Well, oyibo dem no dey do pot test, pocket test, this one test. So maybe na just straight to the point na him wan go. Who knows? One thing wey me I believe be say na time na him be the proof of the truth. Any truth at all wey you wan get for this life, just give am small time before you know everything go open up. Alright, so my correct correct people dem, make I just tell una one or two about una favorite housemate. Alright, so meet Sheks, professional footballer, BB Naija Sheks Olusemo, and his life before the show. Alright, so the tall, handsome 26-year-old Sheks Olusemo na one of the Big Brother Naija season 7 Level Up housemates. And he no be JJC for limelight. Him bin be the 24th housemate and the 12th male to be unveiled into the show on Sunday, 18 July, and he quickly worm him way into the hearts of the female housemates and viewers. Now, make we talk about him life before the commencement of the show. Segun Daniel Olusemo, better known as Sheks, him be sport personality. They born am for 14 November inside 1995 to Christian Nigerian parents. Sheks spend him early days for Lagos before him come move to London, United Kingdom. Sheks, wey be first pikin for family of six, him get three younger siblings, a sister and two brothers. Concerning education, him attend Grand School, Ikeja, Lagos for him nursery and primary school, and him graduate for 2008. Him come later move to London with him family, where him go attend high school for Skegness Grammar School, England. Sheks na professional English footballer. According to him, him say him dey make a million naira weekly. Unfortunately, him come sustain injury last year. That one come carry am comot for field temporarily. So, as you can see, pictures of Sheks, him team members, as dem dey play ball, dey hug theirself, dey happy for their victories. Well, apart from the football, him say him also be actor. After him sustain that injury last year, 2021, him come resume acting, and him don get role for production directed by famous Nigerian filmmaker Tola Odunsi. Him bin don first describe himself as confident but not cocky, and the perfect mix of Lagos and London boy. According to him, him say him dey very ambitious, down to earth, relatable and smart guy wey know nothing but hard work and smart work too. Well, my correct correct people dem, even though he never really, you know, win games for the house, just as we expected him, you know, to win, since him be a field person, just as Michael was winning that time. But yeah, him dey focus more on him relationship with Bella and also that injury, who knows. And I see him as somebody that is very, very ambitious, because person wey be say you just sustain injury last year, you just take advantage, say, "Make I still come audition for this Big Brother, at least e go open more doors for me and e go make me, you know, fit launch fully into this acting career." Well, I wish him all the best. So Sheks talk say him be talkative and he also him like to listen. So before him participation for Big Brother Naija show, him say him dey single. So as him don come start connection with Big Brother Naija co-housemate wey dem dey call am say Bella, we dey look forward to where this their ship go carry dem go. At least we know say some Big Brother Naija ships don carry most of them go their husband's house. So since both of them be dey single, they don jam theirself for house, don gum theirself like chewing gum. I believe say something good will come out of the relationship. So Sheggz say him love relationship, but him believe important to find the right person. For him word, he say, "I think it's important to settle down with someone you genuinely connect with and not just for vibes." Alright, so see some things about am. Yeah, Sheggz, BB Naija Wiki profile, biodata, Segun Daniel Olusemo. Name, Segun Olusemo. Full name, Segun Daniel Olusemo. Nickname, Sheggz. Nationality, Nigerian British. Country of origin, Nigeria. State of origin, Lagos State. Place of residency, London, United Kingdom. Religion, Christianity. Date of birth, 13th November 1995. Age, 26 years old as at August 2022. Education, primary, secondary, tertiary. Occupation, footballer, actor, reality star. Marital status, single. Girlfriend, Bella Okagbue. Family, father, mother, four children. Parents, Mr. and Mrs. Yemi Olusemo. Siblings, one sister and two brothers. Children, none. Tribe, Yoruba. Height, 5 feet 8. Zodiac sign, Scorpio. Tattoo, yes, chest, legs, hand. Complexion, light skinned. All right, so my correct correct people dem, I think that's all you need to know for now about Big Brother Naija Sheggz. All right, so of course, una know say fans go everly react for the mattress, so they don come out come talk one or two wey I go read now for una. The first person say he doesn't look athletic nor smart. The second say London boy wey dem ask what 70th anniversary known as: option A, silver, option B, golden, option C, platinum, option D, centenary. He said it's centenary. So because him be London boy, he must know everything. Well, even me, I no know. Come carry me go court. Alright, so you wey know wetin mean, abeg just let me know for the comment section. We learn every day. Alright, this person here say, take it or leave it, he is the richest housemate currently. Another person say, if he was a baller, truly he would have worked on his career instead of disturbing us. You no hear say he get injury. Another person say, I have never seen a footballer with such a big nyash o. Man doesn't look athletic. Maybe he's imagining things. Another person say, it doesn't look like a baller to me with that his two left legs and the way he walks, like person wey nyash dey heavy. Abeg, make dem leave Sheggz o. Ah, Sheggz and Bella dey kuku get their own for body anyway. Alright, so na just a few things be that o about am. As at all at all, no get very bad pass. Make I come share am with una. Alright, so una thank you so much for watching. Una stay beautiful. Una bye.